Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan. Kita ini mancing di Sikapas, Rokan Hilir. Ini namanya Sungai Sikapas kawan-kawan. Ini oke kawan-kawan ya. Nah, ini sungai ini. Tapi keadaan kayaknya hujan nih kawan-kawan. Ya ini. Ini kawan kita sedang mendayung nih. Katanya bisa mendayung tapi kayaknya udah capek nih. Di mana? Iya, di sini aja kita. Ini Kampung Sikapas nih kawan-kawan. Ini namanya Kampung Sikapas. Nah, kita pakai bot RXC 01 nih kawan-kawan. Botnya kecil, agak oleng juga sih. Oke kawan-kawan ya. Gitu aja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyangkut mas ya? Iya. Ini kayaknya apa namanya? Rawe. Bukan. Iya. Ayo kawan-kawan, kita mancing bawang tunggik ya. Nah, kita di sini terkenal dengan bawang tunggik. Nampak Pak Mas? Nampak? Kurang Kemana? kurang ke sini. Ada. Nampak? Ya. Nah, apanya mas itu? Apa? Cili-cilinya. Tapi nggak tahu ini cili mana deh. Di situ yang ada. Ada di kepala ini. Nggak ada. Ini nampak cili-cili. Oh. Tapi nggak usah jauh-jauh, dekat aja. Jauh dekat-dekat aja.
sinar yang ini mas, yang tipis tidak ada, cuma ini. Iya. Ada tadi yang kecil tadi. Ini dalam tas. Ada yang kayak tadi. Campak ada yang kecil. Udah mas ambil. Tipis. Sama tebal. Perasaan aku ada yang kecil tadi. Nggak ada lagi dulu. Tidak ada. Tinggal sikit tadi itu kayaknya. Tinggal sikit tadi itu mas kayaknya mas. Nggak ada mas, cuma ini memang. Dalam tas. Udah ini nggak ada. Buka lah semua. Udah. Kan nampak tali dia. Ini yang ini. Iya. Bukan. Ada yang gulungan gini tadi. Yang sikit tinggal. Nggak ada ini memang. Itulah dia. Tebal ini. Tebalan ini. Masuk ini. Ya udah lepas. Dah. Dah. Hidup mesin. Kalau saya udah mau jalan-jalan pelan-pelan aja kita. Masih ada mie, bau mie. Ada. Isi aja sedikit. Isi aja sedikit. Ya udah coba. Cuma mau capek sana berapa jauhnya? Orang kita begini. Oh boleh serah lah. Kita hilir aja. Iya. Dia duduk aja, nggak apa kan? Iya, nggak apa-apa. Orang jangan ngikutin aliran air, Pak. Ngikutin aliran air aja ya. Soalnya kalau banter kali kan. Yang pentingnya yang nggak ada rawainya lah mas. Pinggir nggak ada.
tengah kita nggak bisa jadi mas ya. Iya. Karena sana aja mas, jadi mesinnya ke sana sedikit. Mana? Sana tuh, yang ada rawai. Karena di apa tuh mas? Di kayu tunggul tuh mas, berhentinya. Iya kan? Bisa kok nempel ke tengah. Udah mas lah, yang penting ada rawai. Ada kita sih mas. Hah? Yang penting ada rawai ya kan? Udah mas lah. Tinggal ngalir itu dulu. Ini jaring apa? Jaring ya? Iya mas, jaring mas. Oh air ke sana ngalir mas ya, makanya ringan ya. Mata memandang tahu terus nih. Buram nih. Dari sini aja. Tadi Mas Andi langsung megang gitu. Dah, ini kan? Dah, tuh. Itu rawa juga ya. Sini aja. Mas bisa kan? Bisa ikan aja tuh. Nggak apa-apa tuh. Iya. Udah dorong ke sana tuh mas. Bisa sama-sama ikat. Mana? Itu enggak sah. Situ aja. Ini aja enggak. Iya, sah. Masnya. Mas langsung lurus aja ke sana kan? Heeh. Bawa pinggir aja. Sini. Pinggir aja. Duri udah hujan dah. Duri udah hujan. Tampak kali ya. Jangan lewatin rawi itu mas, mutar rawinya tuh, berarti dekat-dekat sini aja. Bisa. Bisa, aku sini aja aku. Pak sini aja. Bawah ini aja gitu. Mas dekat-dekat situ aja, jangan sampai lewat kan. Nanti. Sama ini lampu juga.
Kok pada pancing pelampung? Pancing apanya mana? Ini kan mancing ikan apa? Pelampung. Ini masukkan aja ini. Punya Mas nih. Kan posisinya ke sini, Mas. Dia nggak ini. Dekat aja. Ini aku dekat-dekat sini aja kita. Iya. Sengaja itu. Itu mancingan apa lo Mas? Kau tahu? Sengaja aku dekat-dekatkan ini. Saya pompong. Mau tahu ditarik ya? Mau tahu di Lampung. Kurang besar, tapi nggak apa-apa lah, punya Mas itu kan airnya ke situ. Iya. Kali ke Kalau sana ya. punya aku ini nggak harus besar ini. Gede punya aku. Mbak Pi nitip apa Mbak itu salam katanya kan, kali kok intinya aku kan itu. Di bawah ini Mas, itu pohon tuh runtuh. Mana kita yuk, mana aja kita. Iya, angkat aja kita. Sampai sini aja lah. Yuk, angkat kita lagi. Hujan guys, hujan guys. Udah mulai hujan. Kalau kita ngayuh nih. Makanya diisi minyak aja ini. Ya makanya kita harus Mas. Iya. Ini pasti kita aja isinya. Halo. Mas, boleh. Jangan goyang Mas. Nah ini memang anginnya. Mana nih? Apanya mana kayunya? Kayunya itu mana? Biar bengkol Mas pegang kanan. Iya. Enggak Mas ke sana. Aku yang megang sana apa Mas yang megang? Iya, pegang sana. Hah? Iya, sama Mas. Mas. Mas yang megang? Iya. Mana ini? Ini gimana caranya nih? Pakai enggak ini? Udah ikut aja. Awas sambil ngayu lah ya. As Mas. Sorry dulu Mas. Enggak, ini hujan Mas. Awas sambil ngayu. Enggak bisa nanti. Bisa Mas, kan bisa langsung megang apa? Cuma ini hidupnya gimana ini? Oh, ini Mas. Toloknya. Walah ininya lepas toh.
kita agak Bisa. ada kayak engkolnya lah. Nggak bisa dengkol. Sini lah mas, biar gayung aja lah mas, bisa diikut lah mas. Gayung aja lah, dekat kok lagi. Pakai tangkahan orang pun nggak apa-apa. Tangkahan orang nggak apa-apa aja, tinggal ke atas itu. Terus sini aku lagi sini, terus masuk kanan aja, dari kanan aja ke kiri itu nanti tuh. Nah, petirnya ini aja yang sanksi ya Pak. Iya. Karena kita di tengah. Iya. Nah, ya kan, terus. Kiri lagi, kanan lagi. Ya, akhirnya nggak seberapa, kanan lagi. Terus kanan terus. Banjir kok mesinnya kok. Banjir keluar punya. Bukan dari yang bongkar lagi. Nah, aku nggak tahu cara menghidupkannya gimana ya. Kita masih orang sampah. Iya, cara menghidupkannya itu. Udah macet ya. Enggak beres itu. Kita di sini aja, situ aja. Situ aja. Mana Kak? Situ aja. Ini ikat satu, ikut satu sana. Kita mau keluar apa di sini aja? Ini aja lah. Hah? Ini aja mancing. Ini aja. Itu nih. Udah dangkal. Apa? Udah dangkal. Ah, udah hujan. Ya usah, biar ini aja lah. Orang airnya ke situ kok. Paling nanti ke tengah. Gitu kan. Dah. Ini diberesin, belum diberesin lagi tuh. Beresin baru diberesin. Udah ditinjau, udah aman. Udah, jangan lah. Ini tripod mas nih dulu, angkat dulu dah.